إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. O na kitaabe ke xottu ko ayilani katto xannen ŋa, a toxon ŋa ni كشف الشبهات للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. Noxo be a ga ti, فإذا كانت الشفاعة كلها لله. A ga na ɲi xanjonden cusu ga Alla danŋa ni mare hoyi. ولا تكون إلا من بعد إذنه. Xanjonden nta ɲaana kiyaman kota ga nta Alla duŋe halle. ولا يشفع النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi ɲimme nta xanjondini. Alla ga na tallantiga malaikanu dun kondi sabona kise tallanjiri dangani, ولا غيره. Ma annabi ɲimme ke tana, Muhammadu tana, في أحد, sere bane suri, mana sere bane su danganiya, حتى يأذن الله فيه, ma Alla ga na duŋe ken kaman xanjonde ke di birabe. ولا يأذن إلا لأهل التوحيد. Alla ga nta duŋene nanti na xanjonde ɲa sere su da ga nta tawhidi dunke. تبين لك. Ke moxo ga na banganda kendi, awa banganda xa ga di nanti أن الشفاعة كلها لله. Nanti xanjonden cuna Alla dangani fewo. فاطلبها منه. Kendi, xanjonde muru Alla yi de. وقل, an ken nanti, اللهم لا تحرمني شفاعته. Alla maxen kuma faren xanjonden ŋa. اللهم شفعه في. Alla an na faren xanjonden, an na faren ɲa xanjondana i ndanganiya. Xotten wure xullen ni an na xanjondindi ndi. A wureniya an na faren ɲaŋinda xanjondana yi. وأمثال ذلك, ma kemme misale. Ken bire, digamen xura nanti sunna ganko, i ma xanjonde na kari, i ma faren xanjonde na kari, i ti ya an taxa wa xanjonde ɲa murunu faren ɲimme. Bawoni hilla kappella silinni ke ɲa yi. Wona hilla kappella sili yogoni ke ɲa yi. فإن قال النبي صلى الله عليه وسلم، فإن قال، yella kama ŋa na ti, النبي صلى الله عليه وسلم أعطي الشفاعة، i da xanjonde ɲa kini faren ŋa. وأنا أطلبه ممن أعطاه الله. Ken di n ke ga na xanjonde murunu sere ɲa, Alla ga da kini ke be. فالجواب, ke subuha a girindinde jaaben ni ya, أن الله أعطاه الشفاعة, Alla da xanjonde ke kini faren ŋa ke. Xa ken di moxo su, ونهاك عن هذا, a da an kaba baka ke ya. Manni ke ŋa xanjonde murunden ŋa faren ɲimme. فقال, Alla ti, فلا تدعوا مع الله أحدا. Xa maxa fo tana xiri kahini Alla yi. A wajihun bangante ɲa ni, faren fatiya ma ken pe. A wi xabura sennen noxon di Madina. An ke ŋa Afrique yere xunne. An ke na ken xiri, nan ta nan xanjondi an danganiya. Yelli xirinde ɲa ni ke ma xirinde heti ken. Xirinde ɲa ni ke ŋa de. Awa Alla ga ti, فلا تدعوا مع الله أحدا. Xa maxa ho bane su xiri kahini Alla yi. فإذا كنت تدعو الله أن يشفع نبيه فيك, gelli an ga Alla xilli nan ta ni annabi ɲimmen xanjondi an di, mana ni ga annabi ɲimmen ɲaŋa an da xanjondana yi, فأطعه في قوله. An na Alla xa ɲamari xannun batu a digamen di a ga ti, فلا تدعوا مع الله أحدا. Xa maxa fo bane su xiri kahini Alla yi. Ma ke ya he. An caxunten ga Alla digamun ŋa. Nanti Alla, an da annabi ɲimme ɲa xanjondana yi. Saxay xa ga di xa, a yan ti an na maxa fo tana xiri kahini ke Alla yi. Na annabi ɲimmen xiri nan ta xanjondi an ken dangani, an paga da fo tana xiri kahini Alla ya. فإذا كنت تدعو مع الله أن يشفع نبيه إلا هل. وأيضا قد، فإن الشفاعة أعطيها غير النبي صلى الله عليه وسلم. Xanjonde, i ra kini faren tanan xayya, Mana faren bane kotti heti kanjondane xiyaman kota. فصح، أصح أن الملائكة يشفعون، malaikanu ŋa kanjondini. والأولياء يشفعون، wolinun xa wa kanjondini. والأفراط يشفعون، lenkinun ton xa wa kanjondini. I sarno dangani, lendenanu benu ga kalla. I na ti sabe yemmu. أتقول إن الله أعطاهم شفاعة فأطلبها منهم. Kendi an tini ya xadi ba? Alla ra xanjonden kini kusi yana xasu yandu kina xanjonden muri xayi ba? An ga ke xa konno ba? Nanti ndi wonna de nan dumbinne kebe ga kara. I ga ta xanjondini i sarno nda kendi ndugun na xa xiri nan tan xan xanjondi da. Sere wa ken dabarni. Wala kembire hujjan peti nanti Alla ra xanjonden kini farenŋa, kendi o na xanjonden muray. Wo ina xanjonden kini tananu ŋa farenŋa heti, alayhi salatu wassalam. O tina kendi Alla ga ra xanjonden kini kun xa no kun xa xiri ba, seren ta ke konno. Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, a hujjan cemben teɲeni ke babu di siri ma ga dangini haqqen di. فإن قلت هذا رجعت إلى عبادة الصالحين. Gellangana ke a ko su nanti soro siru ku, ku ŋa ni wolinu kuyi. Alla ga ra xanjonden kini ya ken kina murniya. Gellangana ke ko su, رجعت إلى عبادة الصالحين. An bay sagene katta sere surun ŋallan bateɲe. An bay sagene katta soro surun batiye ɲa yi, batiye kebe ga toxo ŋa ni العبادة التي ذكر الله في كتابه. Soro suru batiye kebe Alla ga da bono yen pinko kitaben noxondi. وإن قلت لا, an ga na ti hani, nta xanjonde murnu sere suru ku yimmenu de. بطل قولك, an digamen bono kendi nanti, na xanjonde murnu farenŋa boyni ga da kinayi. O da digame ke famu. Sere ga na ti ke na xanjonde murnu farenŋa boyni Alla da kinayi. O na ta dangani kendi a muru sere surun xayi, nam ken ciro ŋa no ŋani. Xa an ta sere walla ga denane ken xanjondi nanti, ŋa xi yogo denane, mi yimme denane, iren bucinne karsa fulane fati, e denane fulana xanjondi danganiya. Seren ta ken dabarni. Ma kempe. Awa, o ga na ken toxono ŋani, o na faren xallen xa toxono ŋaniya. Bawoni a sureni nan cagi katta na xanjondi hon xiriya. Mana xanjonda nan xiriya wala gana xa toxo na Alla toxono ŋaniya. Na Alla toxono ŋaniya. نعم. فإذا قلت لا بطل قولك أعطاه الله شفاعة وأنا أطلبه مما أعطاه الله. Ay digame ke a sagandi. An ga na ti hani su, an digamen bono. Kan digamen ke an ga ti, Alla ra xanjonden kini farenŋa, nke xa na murunu sireɲa, Alla ga ra kini kebe. A ra kini lemina buccinnen xayi. Same yemme. Lemina buccinne benu ga fatini, yo xanjondi sarunda alxiyaman kota. Ya kendi moxo su, soro benu ga hilla kapun gollun dabarni, i ma sondon bono na kunkun xiri. نعم. فإن قال أنا لا أشرك بالله شيئا، حاشا وكلا. A gella ya sere be ga na ti i ke nta hillandi kappa Alla, i nta fondi su kappa Alla. Alla ga ni tanga kenŋa. وكلا, hani, i nta ken dabarni. ولكن الالتجاء إلى الصالحين ليس بشرك. Xa sage ndo sembe katta sere sirunŋa, ken peti hilla kappe. An ga to ke hay digamano ku digamenŋa. I tina o wa hilla kappen tu, o kun, o ma, nke ma ŋani hilla kappe. A ken hilla kappe ɲani, nke ma wutu ken xanne ma. Sere suru ɲani ta, o sembenten ŋi ya ɲeme. Alla ko mo suru ɲani ya. Keta ke jaabe ɲana mane ra. فقل له, a na ti ke kamanda, إذا كنت تقر, a ga na ɲa an ga xerene, nan caxay, أن الله حرم الشرك, nanti Alla ra hilla kappen haramunde, أعظم من تحريم الزنا, nanti hilla kappe ke haramiyen ɲan xora jeniyen haramiyen ŋa. Gella an ga na an ga xere ti ken ŋa. وتقر, an ga xerene xa gadi, أن الله, nanti Alla, لا يغفره, a nta hilla kappe ke xafarni. فما هذا الأمر الذي حرمه الله؟ Manni ke foyi kunna Alla ga da haramundi kundu? وذكر, a ga da ko xa, أنه لا يغفره, nanti nta xafarni. فإنه لا يدري. An na ɲi na kama ŋa, an ta tu. An ta jaabe kinna ŋa, jaabe nta maxa. Wala ke digan famu siri ba. A ken ti kun cembene se suru ɲa yi, woni soro suru ŋa ni ya, xa i nta hilandi kappa Alla. Sere su ga ra ken Qur'an da bire su, an ga na hara tirindi nanti mani xa ni ibada ŋa. Kebe killin kara bane ŋa ni shirku ŋa, Alla ga da ken shirku haramundi. A ga ti i nta junubun xafarni, ken ni mani xa, yan na ɲi na kama ŋa, a ra nta jaabe kinna. Parce que a kama nta to ho be ga ni shirku ɲimme. A kama ŋa, a ra nta jaabe kinna. Ken bire an ken xara mani kono, فقل له, a na ta kamanda, كيف تبرئ نفسك من الشرك وأنت لا تعرفه؟ Kam mo ga na ngandu barandini bakka hilla kape, an ken ta hilla kape metu. Ke an digamen. Seren na ti n ken ta hilla kape munda, n peti hilla kapanai. Ma hilla kape ŋa niya. Xana a gollen pay hilla kape ɲa. Wala an ga na ta na moxon kono an dangani, a ga na kora kono, an na ta kamanda, an nan du barandini bakka hoy kamo nan tampeta dunke, an ta hara fi me. Ha? أم كيف يحرم الله عليك هذا؟ Kam mo ga na Alla ga kewo haramundini an kamma, mana hilla kape ke. ويذكر, Alla ga konno ga gadi, أنه لا يغفره, nan ti nta gafarni, ولا تسأل عنه ولا تعرفه، ولا تعرفه. Kam mo ga na an ga nta ken pintirindi, an ga nta tu. Ken nokta muhimma ɲa jiddan. Kam mo ga ni sere, an ken ta ni islamin ɲa. Hilla kape ke be Alla ga da haramun. A ga ti nta junubun xafarni, kam mo ga ni sere ŋa ɲi ni samuye ken. An ga nta xaranŋa, an ga nta tunu, an ga nta tirindini bakkay. Ro ken islamin pammi loxa won po ware ɲa de. Hube, diba, ma debate, ma munazara, digamen na do an toxo silamaxun ni ba, ma buguwa. Sere ŋa an nan xa hamin, hamin ta ŋuturo ken batte ŋa an na ken tuwa. Digamen ŋa na ran callen ca hayinda sa an tambala ŋa an ŋa tu, hammi gumi su sikiro ken ŋa an na tu. I ga digamunu do hoyo batte ŋa din calle ke, sharti ya ga ni ma rukunu ya ga ni, ndugun na ken tu ku do calle ke maxa daga bono. Kam mo ga ni i ga digamunu an duna du liyen bono yenŋa. Nan tan callu ndan cungu ndan biju ndan jakkanu cuɲana xafuɲa do hi batte ŋa. Xaw ga kella ga nan di bataran biɲana ma hi xafu ɲani. An ni mugu xakulo silamaxu ni sasa o ku sara diya. O ku an xasa ga yi moyin tunga Qur'ana. Sere go woro kono harsa. Sanjali si kata dangani. Wonda ka salimi sida ta kulo silamaxu ni gere ko ni ati ke dala silamaxu ni geli kara. Akulo silamaxu ni yere ke dala silamaxu ni geli kara. Naam. Wa kasiri. Ana hay o may sunu do hoy. Naam. Jeni ke be ga dangay. Naam. Ma maxance yedul ko tana. Naam. Ina kuwa kabanden koro. Kuwa kabanden nan kora. Ana ina dangi hilla kapu. Nan dangi hilla kapu nga moxo siri. Sa yoro ndo honjo few. Mana ken na hanga kati kungo yimbe ya ba. Na hampinga no aro samunta wutay. Inta tawhidin tu. Eno anga ma hube to anta kawanay. Haqiqa, bare yogo ɲo debe ŋa, wara chance kita nan katu kawandini misiri xoore ke noxondi a tan ken mukke nga belli siri. I ton on digamu, o digamu won tal mo ngoni ngoli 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 jaga modi mukke yogo a debe noxondi. Wuturun jalle, ari wuturun jalle ngi mon misiri andi. A gari salle ŋa salamu aleykum ta gira sigi. Lemunun ta xirsun darno, i ti xirsun ni kahirunu ɲayi. I ga ho kon nagara salle ke an xoto de. Salle ke an xoto de. Salle ke an xoto, ara ke ya ko keta. Salle ke an xoto, tawhidi kan tamma salle an maxa. Eno. Bo a ti ga mon talbe o kebe konno, a ti fare mbiran taw ŋa, a ti ŋa kamo sikki mon talbe ni Makka. Nta to ŋa kamo sikki a kon to hone, kamo sikki tandume mono ni Makka. A kon to tandume andi ŋa. A kamo sikki mon talbe ke. Ya, fare ŋa ti ŋa honto na gan mon talba boy. Ya, hurun kille ɲa la goro salaminu maxa. Ken bire, wala min na gayi. أم كيف يحرم الله عليك هذا ويذكر أنه لا يغفره ولا تسأل عنه ولا تعرفه؟ أتظن أن الله يحرمه ولا يبينه لنا؟ An ke na simma Alla na hilla kappen paramundini ya ba, a na ɲa nta bangandino dangani ba. Yo, ke kundu, A na tawhidin xonnu ku samuntaxu ɲa koyina ŋa. Harsa i kun ga kore shirkun tunu, i ga kore hilla kappen tunu, i ga kore tunu wajibu ŋa ni kebe i do hilla kappen batten ŋa. Bawoni, i nta duŋene daga jimi jalaŋira nan cujuda dangani. Bon, an ga na ti ken shirkun do kufuru ɲa, i jaabe ŋa ni hosu nanti, ke ma salli jalaŋe dangani ya. Boy maxa hilla kappen ŋa be gaɲa. Wala, a na hilla kappen ni sondo jongi ko ay, a do haji muri ku, a do xota girindi muri ku, Alla n tage foyi. Ke ɲa solle ɲa, ɲa adamare me ɲa ba, a ɲa shekhi ɲa ba, a ɲa xaramoxo xoore, a ɲa sere su yi. Hilla kappe ɲa ni. Naam. Yogo ga digamu hay soro ɲa wala kelen. I ti an ga na daga, ko an ga na daga Alkaaba, an ga na kata, an ga na susandi, ti ken xa ni sirku ɲa, ti ken pe hilla kappe. Ti ken pe hilla kappe. A daga haju. Yo, a da dingira ko wana digan kano ko susandi du ba. Wal, hatenga katani Alkaaba yi Hajar al-Aswad. Ma ke he. Hatenga katani Alkaaba yi Rukun al-Yamani. Multazim. Hajar al-Aswad do bahen naga. Nangi membe xay. Ken ti fati sunna noxondi. Ma ke he. Bal nan cujudi Hajar al-Aswad kamma. Asar sa antenga al-bayna bugandi fi hajjati nabi. Kama rawaha Jabir. Nan cujuda dangani hede, nan cujuda kamma, Alla dangani ya. Naam. Ku sabati, sunna noxondi ya. Gella ga do ko ay. A to ngono ko de sirko. Xa gella ga do o ga soro ngalla Alkaaba dingira su ga da kita gi haten be ginay. I ga ɲa na baraki muriyen ŋa. Ken sirku ɲa yi. Allahu akbar. فإن قال الشرك عبادة، فإن قال، gelli ke kama ŋa na ti xallan xota xudi. الشرك hilla kappen kundu a ken ŋa عبادة الأصنام، jalan batte ɲa ni. Ken ɲa ni hilla kappen ŋa. ونحن لا نعبد الأصنام، o kun ta jalanŋu batta, i na ke a konnanda. Ma ke a he. فقل له، a na ta kamanda, ما معنى عبادة الأصنام؟ Jalan batiye mana ni mani de? أتظن أنهم يعتقدون، an da simma nanti jalan batanu kuda kiyata i sonno menga ba, أن تلك الأخشاب والأحجار، nanti kun collu do kun koccu kundu تخلق، i tagandini ya ba? An da simma kan ko da simma nanti i tagandini ya ba? وترزق، mi an da simma nanti i da simma nanti warjaxandini ya ba? وتدبر أمر من دعاها، man da simma Makkan kafirunu mushrikul arabun da a simma ba. Kun collu kun koccuna seren piɲa gemundini ba, kebe ga di xiri ba. فهذا يكذبه القرآن. Ke simmaye kundu ga sere maxa Qur'ana nda ken garandiya. Ma kempe. Ayanun liya na rububiyya ŋa na koyi nanti Makka kahirunu ŋa i dunŋe tayya. Ho gani Alla ngollu ɲa tagande, marande, a do a tadbir. Bon, Qur'ana nda koyi nanti Makka kahirunu i ma baratike. Sere be nda simma nanti Makka kahirunu farindi ga ja nanti boyini i ma dunŋe nanti Alla ni ɲaŋundana yi. An kama amma a fahamu. وإن قال، jella kama ŋa na ti هو من قصد خشبة. Nanti jalan batiye ni ya sere be ga da awa itte solle. Xasabun solle ɲa. Sere be ga da solle a xere xere. أو حجرا ma kocce. أو بنية على قبر، ma tagaye ga xabura kamma, أو غيره ma kentana, يدعون ذلك، i ga ken ɲa xilli, ويذبحون له، i ga xurusini ken ɲa dangani, ويقولون، i ga tini، إنه، nanti ken po kundu، يقربنا إلى الله زلفى، o da kusu ɲata nanti no tintandi katta Alla yi, ويدفع الله عنا ببركته، nanti Alla a wa yontondini bako kamma mantora finu do kanu finu ŋa, ti ke bati ho baraken ŋa. أو يعطينا ببركته، ma Alla na fo kini ti ken po baraken ŋa. فقل، a na ti صدقت، a na tantonŋa. Jalan batiye ni ke yimme kat. Ma ke a he. Gelli sere be ga na tandangani, jalan batiye ni kuwaya, an ga ngir kuwen ma kukundu. An na ta kamanda an tonŋono, ke yani jalan batiye ŋa. Xotte ɲancan koy, ha? وهذا هو فعلكم عند الأحجار. An na ti da xa gollen ni kiyeme ay ko cunne. والأبنية التي على القبور وغيرها. A do tagawu benu ga xaburanun kamma, a do xaburanun tana. A fahami ma ke he. Jalambatiye. Jalambatano. I kunŋa, i da sollundo koccun xerexere, a do tagawu benu ga xaburanun kamma, ni xiriya. Ma ken fe. An xa ga na seren xiri, tan sexinni. Jalambattanon xadi sollen di kocciyan xiri, mani fatena xa naxa. An ga tu faten taxa xa naxa. Jalambattanon telle xurusun di i jalanŋo ɲa danganiya. Maxa hay nanti daga sigi jalanŋe ke wure na xurusi bane de. Jin nanti ke xa dangani, ke xa lahi ke xurusindin ke hay xa da horen joxinda kundunŋa, a xa da joxu hore ke. Mani fateni naxa. Faten ti naxa. Ma ke ya he. Tekke, mpa junga na siro. Minga da kini woli fulana dunkonunŋa na daga xurusindi i danganiya. Mana xalisi kiniya. Jalambattano ɲi ke ya wutu i sollun danganiya. Mani fateni naxa. Ma ke ya he. Jalambattano ɲi tiniya ku solluno tintondini katta Alla yi. Ti ku barake ɲani Alla ga mantora ɲontono bakko kamma. Ti ku barake ɲani Alla ga xeerin kinnoyi. Jalambattano xalle ngana ke yayi. O xa ganati modi xore barakendi Alla na ke kinoyi. A modi xore barakendi Alla na ke yonto bakko kamma jalangumun xaɲi ke ya dabarni jalambatte a do modi xore batiye i su ɲa bane mana ga fateni nara. Ke yani muskila ŋa. Muskila ke suni ke ya few. Mambogo in ko lan noxoni anti jalambatiyen peti bani kotti nanti an daga sujudi sollen danganiya. O bure, o sera tarunya sujudi ni ho dangani de. In tarunya ken ŋa few. Boyni ke ila kentuwa. O kapalle may wa konno. A ti tawhid ke ma tuyi. Ke ɲani soro ma baray. A to gara dolombe bal maɲaŋen tu buru. O ga bara dolonga buru. Soninke ngana bara honga biri adniyan ngana kede bar sunna dolomini. Maga kune tay. Aga bara dolonga biri. An gana dolomini soninkan ka wonno gondi daro anta ga de kitta. I ga dolomi nana ɲana i bane ta an conto. Xa hilla ka penke problème ta ken noxondi ya. Serendi korosu na rana mondo jinna bugu. A do debe njagondo a sugu juna daga la kamun ju few. Seren na ya an xa modin kan karanga benne ɲandiga amunu. A do deben kamun juna daga feren. Bengumi ani bennun tonto. Kempe hibure harsa. Ino tawhidi ɲama fahami. Naam. فهذا أقر أن فعلهم هذا هو عبادة الأصنام، فهو المطلوب. Ma ke ya he. Mo bon tegende. Naam. Ke kaman kundu, haga xeere nanti, iran ke golle kundu, ke yani jalambatiyen ŋa. فهو المطلوب, ke yani muri honga. Sere ngara hontu birabe keta, a toxa keta ke. An durgo tana wara keta. Ma ke ya he. ويقال له أيضا, watna kamanda xadi قولك, an digame angati الشرك عبادة الأصنام. Alla mbatten ken ni jalambatiye ke, hilla kappen ken ni jalambatiye ɲayi, manati hilla kappen ken ni jalambatiye ke yayi, ke an digan xollen. هل مرادك, yelle an ke an muri honna do ke yayi ba, أن الشرك, nanti hilla kappen ŋa مخصوص بهذا, nanti hilla kappen xere tano jalambatiye bane yayi ba. وأن الاعتماد على الصالحين, yo anan ke maxa ba nan tugge sere surun kamma nan cembiya, ودعاءهم, a di xirinde, لا يدخل في ذلك, ken tarono hilla kappendi. فهذا يرده ما ذكر الله في كتابه. Ke kundu, a ra fon cagandi Alla ga da kebe ko kitaben noxondi. من كفر من, gelli seren kafira unga, تعلق على الملائكة, kebe ga jongi malaikanun ŋa. Kebe ga di sondo mun jongi malaikanun ɲa yi. أو عيسى, ma Isa, أو الصالحين, ma sere suru. فلا بد, ken bire herenta, أن يقر لك, an ga na ke ko a kamanda ga da fahamu, herenta maga xere an danganiya, أن من, nanti sere su, أشرك في عبادة الله أحدا من الصالحين, a ga da sere su ga da bane su ka hu Alla i batiyen noxondi gelli sere surun ŋa, لهو الشرك المذكور في القرآن, ken ɲa ni hilla kappe kebe koninten ga ni Qur'ana noxondi ya. وهذا هو المطلوب, ke yani muri fonga. O le gunu kan kota, o gana tu birabe. Mona ke point, mona ke point ware. I ti da wolinu logo, da sere suru logo, i ti horomanta sere suru ŋa, i ti sere suru peti xeeri dun konu, i ti sere suru takkundu, ke suma koni de. I ti sere suru xamma ke kiɲa Alla n cigira ɲayi. Sondomu ŋa na i jonginte ŋa Alla, i sere, i jonginte ŋa sere suru ŋa keta mani sigira xena Alla dangani ya. O gana ɲogo hajunun cu murunu Alla, a do komo sere suru ɲayi, mani ga sigira na Alla dangani ya. Mani ga ni hilla kappen ŋa kembire keta. فلا بد، لا. وسر المسألة، mas'ala ke gundo ŋa ni kebe, أنه إذا قال أنا لا أشرك بالله. A kama ŋa na ti nke, nke nta hilla kam, ma hillandi ka ho Alla. فقل له, nan ta kama nda وما الشرك بالله، فسره لي. Ta kama nda mani ga ni hilla kappen ŋa ti Alla. Hasar nangani de. A hasarin nangani. فإن قال, gella ga na ti هو عبادة الأصنام, jalambati ɲa ni hilla kappen ŋa. فقل, an na ta kama nda, وما معنى عبادة الأصنام؟ فسره لي. Mana فسرها لي. Mani ga ni jalambatiyen ŋa. A hasarin dangani. فإن قال أنا لا أعبد إلا الله. Gella kama ŋa na ti nke nta ho su bata ga nta Alla, فقل, an nan ti ما معنى عبادة الله؟ فسرها لي. Ta dangani, mani ga ni Alla n batte mana ŋa. فإن فسرها بما بينته، mana ti بينته القرآن، فهو المطلوب. Gella ga na Alla n batten fasarti ho ɲa xuri, a na ga da kebe bangandi, muri honni ke ɲa. وإن لم يعرفه, gella ga ma tu, فكيف يدعي شيئا وهو لا يعرفه؟ Kam moxo ga ni a ga du konno ti foyi kebe a ga nta tu. Kam moxo ga ni a ga du konno ti foyi, a na ɲi ken po, a ken ɲimmen nta tu. وإن فسر ذلك بغير معناه, gella ga na Alla n batte ke hasarti hoyi, a mana nta nangani. بينت له الآيات الواضحات, an na ayanun banganda kamanda kun banganton ŋa ni, في معنى الشرك بالله, a hilla kappen manandi ti Alla. Mana be ga ni hilla kappen ŋa ti Alla, na hotana ka ho Alla mana ŋa ni hube. وحده, Alla ke be bani kotti ga ni ho su di, لا شريك له, kapalle ma ga nta dangani. هي التي ينكرون علينا. Ken ŋa Alla n bana n batiye ke kundu, i da inkarun dabaro i do ken ɲa batten ŋa. ويصيحون كما صاح إخوانهم. I ga xaru nan conko kamma go yaxinu ga xaru go be حيث قالوا. Bira be ga ti أجعل الآلهة إلها واحدا. E Muhammadu, an ken da batti kamanun cuɲa batti kaman bare kotti ay. إن هذا لشيء عجاب. A ke ni kafisa. Nti ke kundu, wallahi, an ga na o kawanta gen bire en pay, kafi gore ɲani de. Kisanu hillo ga konno, a bogu WhatsApp ke noxondi. Wolo hono kuwani, i da siren, i da sexin toxo mbane ko de. A sexin toxo, a ila jaxandi genga. Gondama, e hoy a toxo gadi, birin turinte. A ga takini, a ga takini, a ga takini, ande meni ke, ande meni ke ngalla. Ko an ke ɲani ke Cheikh Amara. Masalan noxondi ko de, ngo sede Amara Darame. Xalu nan tale mi ɲa giri, tori denga sikki. Na taki, na taki, na taki. Ama ɲaxali ti sexin toxo mu kenga. Mumini suru i ga na Alla finko, i ga na Alla toxon ko, i na ɲaxali haten na bugu medi. Kubanu, i ga na. Ok. A misale nga no waxi yogo ga ra ko na nga ni dental nga do ke, Gunas ke dental ke kon. Ceerno da ko nanti ke xabila fulana, i wa kiɲene yero ne xumbane. Mi da mulli telo ho ga ra hoyni ketaba, a jindano ɲanda ko ra ho ga ni ketaba. Ken jama gari dentali nga gemu modin koni kota ga i tangana i bu xaso ngari brigene. Allahu akbar, Allahu akbar, ko ceerno da gaybun koni dangani ya. Afiba. Eno, wa rabbaka fakabbir, an an kaman xorondi. Ta Allah tananu ɲa xoronten na soron condo mundi buru. Na Allah xoren cigira xay muto maxa. Ena min na xay. Ha? إذا عرفت ماذا؟ Wure, wure. فإذا عرفت أن هذا الذي يسميه المشركون، an ga na tu nanti ke fo be kundu hilla kapano nga xilli, في زماننا، ha? O da ganta, o taba, o taba, o taba, nta torane. Fi zamanina, o bire, o honna ɲa fi zamanina hada, o ran ke bire waxati ya. Kabir al-i'tiqad. Ma ke ɲa he? Xaxali na ɲa ke ɲa he? Kal i'tiqad. Naam. O ko xaxali na ɲa, sonnon tahiyen po xore. Huwa shirku alladhi. I ku ŋa kebe walla nanti siren cundun tahiyen po xore ni ke ɲa he. O bire ŋa xaten. Ken po kundu, huwa shirku alladhi, ken pay fo ɲa yi, ken be ga ni hilla kappe kebe, nazala fihi alqur'anu, Qur'ana ga yanqa da bonondinden banganden ŋa, wa qatala rasulullahi annasa alayhi, sallallahu alaihi wasallam. Faren ŋa sallallahu alaihi wasallam ga da soron ga ja da batten ŋa. Fa'lam, ken bire kitan na tu. An ga na ti kun conon tayi hi xore ke ga ni kebe. Ke ga ni hilla kappe kebe, Qur'ana ga yanqa da bonondinden ŋa, faren ga da soron ga ja da batten ŋa. An ga na ken tu moy, fa'lam, ken biran tu, anna shirka al-awwalina akhaffu min shirki ahli zamanina. An ga tunu nanti fananun pilla kappe. I ya hilla kappe nan ne wonta. Ama barakato nan kiɲe. Ha? O bire ŋa xatin pilla kappe ŋa. A ti a ta akhaffu, a yan ne wonta min shirki ahli zamanina, a yan ne wonta o bire ŋa xati n pilla kappu, dunkono n pilla kappe ŋa bi amrayni, ti finu filliya. Ahaduhuma huwa na anna al-awwalina la yushrikuna, i kunta hillandi kappa Alla yi. Mati feren fere de. A warna moxon kono ndangani. Wala yad'una, i nta xirindini, al-malaikata wal awliya wal awthana ma'a Allah illa fi ar-rakha. Digamen xote ngana timmena, a hasaren nari. Illa kappa na hano, i nta hillandi kappa Alla yi, i nta Alla tana xilli, maleka ma woli, ma jalanŋe, i nta kappa Alla yi, i nta xilli kahina Alla yi, illa fi ar-rakha'i, a ga nta ni wayi birendi. A hinu nga ma xoto birabe yani, i na hillandi kappa Alla yi. Wara ke fahamu. Wa amma shidda, xa xotan ken bire nga na ri hinu nga na xombo. Fa yakhlusuna lillahi ad-dina. I ni batiyen su xalasini Alla danganiya. Kama qala ta'ala, wa kallan ken ga ti, wa idha massakum ad-durru fil bahr. Illa kapano man toran nga na ga meme gejin noxondi, balinge nga daga yonko ga kanu, dalla man tad'una illa iyyahu. Ho su sankana ga yaga ken xilla ganta ken Alla. Falamma najjakum ila al-barr, birabe Alla a ga da xa kisi singa, katta singa nga, na ga kiɲa singa nga, a'radtum. Ken birane xa na ga halle koy baka Alla yi xati. A xa na tanan batu. Ke golle sabuda Alla ga ti wa kana al-insanu kafura. Adamaren me ɲa Alla bisirin Alla xore. Adamaren me ɲa kafiri ti kamanga. Ando wari. Waju ngarni banganda kane ay me garni a su futan panjo danganiya. Mushkil Arabun ku gejin noxondi an ke nga na yonko, hi nga na xoto, i sagene kata Alla yi. Wara famu. Newoyen birendi ani birebe i ni jalangon kiri. O ku kafontaxe. Hari yaxare ɲaxe gana dumbu kinan kandi. Lempi ɲa gana xotay kinan kan noxondiya. I xora bure terende ngana xotay. O na butte sawni ti mada nanti he maxa toxo taxuni hi duro hete ke giri. Xota. Xotan bire. Maxa taxude giri. Yugono ga Alla nan tan annamu yo. An ga ta kulle mono ta ganta, a ganta tongonde amu kumene kenya halle. Ala yo ko ne maxa binge de. Kanta saka hiya mene kenya halle. Tiyawa sekun. Ala hina billa, ala hina nya hilla ka bana nya. Ino. Xotan kendi i kunya Alla xilli. O gune wendi o Alla xilli. Xotan birendi anu ga xalasini katta Alla tanan xirinden. Xotan birendi. Wa qawlu ala Alla ga ti, qul, Mamadu na ti, ara'aytakum in atakum azabullahi. A xa da mani xa wari. Alla yangan xatangana ri katta xay. Ma kenya he? Aw atakum sa'atu, ma sanci ke ngana ra xay. A ghayra Allahi tad'un. Xana Alla tanan ɲa xilli ba? In kuntum sadiqin, gella xani tongun to gana nan taga tonguni ti Alla i ti rububiyya nga ba. Wana rububiyya na uluhiyya ɲa lazimindini biresu. Tunkanna kafirnu, A ni lajimindini ti bana na ŋa ti batiyen ŋa, boyini xa ga dunŋe nan ti n ya, n bare kotiyan ni go ɲaŋana ŋa. N bare kotiyan tagani na marandi na fino ɲillan kuppa. إن كنتم صادقين, gella xa ra tonŋu ko nanti fon xawa an kahi Alla batiyen noxondi. إن كنتم صادقين, gella xa ga tonŋun taxu rububiyan di. بل إياه تدعون. Hani de, a ga na ken Alla bane ya xilli. Alla ho xibaru ne kundu me. A ga sigindini kafir nondi. Nanti mani xa, yangan xata ŋa na ri katta xa yi. A ga na ko xilli. A ga nta ken Alla. Yella xa na Alla tana ɲa xilli ba. بل إياه تدعون. A fe xa na ken Alla xilli. فيكشف ما تدعون إليه إن شاء. A na fon girindi xa xilli katta kebe girindi ndenga gella ga na linga danganiya. وتنسون ما تشركون. A ga na fon toxono ŋaniya fere xa ga ra ku benu kafu Alla yi. An ni siyanu ŋa ra wa ɲaana mungiye ŋa ra wa ɲaana toxonde ŋa. A ga na mungiye ɲa ga na ɲi ma maxa fugu siri. وتنسون, a ga na fon toxono a. Ma fo kebe تشركون xa da ken kahu Alla batiyen noxondiya. Xotan birendi yani ken ŋa ma ken be. Xotan birendi na toxono ma mungiya de. Ni siyanu ŋa ɲaana mungiya xa yere xunne. I ni toxono a bo i ni watu nanti ranta ho danganiya. I ga tu nanti ke bane kotira hore na ken bane ya xilli ken taymi. Wona ile katta me yi. Hure ŋa na tilli tala ya sheikhu, ya sheikhu, ya sheikhu, ya sheikhu. A hayak munda in kara kalle ɲa hara kini nenga kundu de. Ya sheikhu, ya sheikhu, ya sheikhu, ya sheikhu. Konda ko jola, jola, o gira Alsina nda ko, ay megiriya. Jola mpure ke, hure Senegal mpure ke be to ngani jola. A ga ɲi yolene. O wa ko loxonu ku gabe suxaruno, ya sirin, ya sirin, i ga kono sura ke yogo, o yolano kuno gondi. A toxo xaron kate, kada laxiri, kada laxiri. A ken ŋa Alla tu, kuma ga na xoto tan na sirin ɲa xille nan kisi. Eno sirin tarde. Wure ɲere be ga fatini ken fati ken bire. وقوله تعالى, kallan ken kati, وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه. Adamaren kahiri, mantora gana kita, a ni kaman xilli a na dura saga kattay. Xa ayan kuttenga halle. A ti إلى قوله تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. ثم إذا خوله نعمة منه ونساها. Hadamaren kahiri, o gara ko moxo kebe ya, tora gana kita a ni kaman ɲa xilli dura sagana katti kaman ŋa, Alla gana ken tora sagandi katta nemayi, nan giri ke Alla نسي ما كان يدعو إليه من قبل. A na fon toxono. A ga ɲi xirindini katta kebe. نسي ما, a na fon toxono, a ga ɲi kebe xilli. نسي ما كان يدعو إليه من قبل. A na fon toxono, a ga ɲi xirindi katta kebe. Yerdo ken tora billagarin. Yerdo ken ne billagarin wala. Tora ngari a xirindi. Alla ga da harawu nema ibrabe, a da Alla xirinden toxono ŋaniya. وجعل لله أندادا, a na tey nuɲa Alla dangani, ليضل عن سبيله, kudo i nan cankondi baka Alla killenga. Kembira Alla ga ti, قل تمتع بكفرك قليلا. Daga limawtan kafira ko ke fonne anita an ga kalla an ga na rimi Alla yi, إنك من أصحاب النار. An ke na gelli imbe dun ke ɲayi. Asma tam ke sira ni ro ne, ha? Mon aya ke ke ɲandi. Aya la gare ke. Ya. وقوله تعالى, kallan ke ŋa ti, وإذا غشيهم موج كالظلل. Hangen ba mbuse ŋa ni xufari, ko siranŋu moxo, دعوا الله مخلصين له الدين. I na Alla xiri kembire, i gi batiyen xalasini Alla bane ko dangani. Illa kapanu ni kay. Cheikh ŋarni fatan panki dulli ti o ku waxati mbire ya gana xoto. Eno, Alla n xirinden taxano kembire. Soninke, an kilum bogu i ga tini kebe da sababu, ke an do toxondadi. Sababu. In ta tuba mi wa tuba, in ta tu ŋetna da hilla kape, itni anda sabu njahante ɲani lemunu. Kada sabu nun tera. Sabu ni mane gayi, sababu. Sababu ni mane gayi, kille. Kille katta mane gayi, katta muri ho. Sababu dagante mbana sababu ide. Sababu yogo wano, an tanki ɲana muri ho ŋa ho hana, hillandi a dagante hana ndan kaman na ga ɲa bonondi. Sababu daganto ŋa no, o ra su bonondi. Lendu njaga sire itte yani. O ga saxay nan tawa lemina nugudu nguren cigindini. I da ɲa sababu ŋa. Mangan daga ho wa jongay. Alle men noxonu ŋure ŋa na xoto, man nan daga yiran xase ɲa sita, har ken na ɲa sadaxa i ta kotolle, an na sotay, an na kata kutunu, mana kata alle men na hana. Ken ni shirku ɲa yi. هذا من ذات أنواط. هذا من ذات أنواط. Ken na xo jongiye dunke a fatiŋe ŋa. O kunta ho dabanu mo ganti sababu ɲa ta, mo ganti hilla kappe ɲa ta. No, haron cembe Allah, on jongi Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ما شاء الله، رحمه الله. الله أكبر. Fofon tammaxa. Foundation ɲani. La, sahih.